Aadu, 7-aastane. See Adolf või Edu oli ta või? Eduard. Kas passis on ta Edu või Eduard? Ah, Edo, jah. Ma siin Eduard on. 7-aastane ruun. Turjakõrgus oli 110 senti või? Kertu? Mida? Turjakõrgus on 110 sentimeetrit või? Kuidas? Turjakõrgus on 110 või kõrgem on? 100... Vist tuligi 111 või 112, nii et... Selge. Te peatusiga vahata. No näite traavi ka. Võid väikse polte ka teha. Näite, kuidas ta juhitub, jah?
Need seal tili on väga saanud, sellest on maha. Ehk noh, tähendab, aga sa mõna jooksu, vaatsin. Nüüd keegi see. Võta ratskad ilusti võrdsus. Lase Patrik, võta, ta võib ise. Ja pööra ka Patrik siis ja. Vähe sõlmises. Võta ratskad lühemaks. Ta on viie aastane nüüd. Kas sa patsutad ka vahe tulla? Ta seisma ka. Tubli.